Nú er komið ný og glæsileg lína af sjónvörpum frá LG í hátækni. Dag, ég má bjóða þér að líta svona út. Hámark próteindrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Aron, ég ætla bara að fara beint út til að jákvæða. Hvað jákvæða leikum í dag? Sóknarleikurinn. Það var hérna sérstaklega í seinna áleik mjög sterkur og líka löngukomnir fyrir áleik. Þannig að hérna, við getum tekið mikið úr honum með áfram. Kári var að finna sig vel línni, við varum að spila að finna hann vel. Ásgeir kemur sterkur inn í seinni hálfleikinn hins vegar sóknarlega. Gaui líka, Snorri líka í seinni hálfleikinn. Þannig að það var jákvætt. Þetta sýnir Aron Pálmason var klipptur þarna vinstri vængur svolti klipptur út í seinni hálfleik og þá stígur bara þær upp að lítur að eins og segir að gefa góð merki upp á framhaldi. Já, bara mikilvægt fyrir okkur að fá menn inn, finna þær, þú veist. Eru sterkir sóknarmenn og hérna það var gott en við vorum eins og í gríðarlegum vandræðum varnarlega. Það var virtist erfilegt að stoppa með skytuna fyrir utan. Þetta er okkar eins og Möllega kemur hérna á 13-14 metrum og setur hann í bakhjákur í seinni bylginni. Þetta er kannski ekki akkurat það sem við höfum verið að lenda í vandræðum með upp á síkasti. Nei, hann er þetta ótrúlega sterkur í þessari stöðu. Kemur hann eldsnöggur úr vörninni. Það mætti alveg segja að Darindir sem kannski aðeins að minka styrkinn í vörninni með að hafa hann á miðsvæðinu. En hins vegar er að fá algjörlega frábæra seinni bylgju í hraðflug. Hann er mjög sterkur að hann kemur upp. Hvað þá þegar hann er að setja boltan á einhverjum 12 metrum og hann auðvitað heldur bara áfram, en allt er inni og heldur hann áfram. Þannig að þar þurfum við þetta að gera betur í vörn og markvörslu, sérstaklega í þessum löngufærum. Að rannað eins og var markvörunum auðvitað vorkun svo sem í leiknum, þar sem að vörnin var stóðu langt okkur með öðrum og áttum fá svör, en það var eiginlega alveg sama hvar tekið niður varðarlega. Það var skot langt utan að velli, það var inn á línu, það var úr hotninu og hraðabljöfnum eins og sér. Svo var að Katra first time, þeir eru búin að spila jafnmarga leikju við þessu móti og eru komið tvö stig unni tílust fyrir eitthvað stórt í dag. Sýnd veiðin ekki gefin? Já, ég meni, nú, þú veist, svona tilfengunni líka að leikurinn í gæði sat aðeins í okkur í dag, þú veist, við þurfum að mikið að kröftum í gær. Gerði að verkum kannski að við stöndum miklu lengra frá hvorum öðrum varnarlega, það er engin hjálpavörn. Nú fáum við hvíldardag á morgun og þurfum að undirbúa vel fyrir Katar og þá verða menn vandi feskir. Það verða bara klassískur vídeofundur og æfing á morgun. Já, það verður nú frekar létt held ég á þá sem er búin að vera að draga mestvagnin en aðrir fá líka meiri kannski kröftugri æfingu. Svo bara fundur og undirbúningu fyrir Katar. Takk fyrir þetta. Tvígrip! Vís er stoltur styrktaraðili íslenska landsliðsins í handbolta. Já, já, ég meina Aron er náttúrulega lín þjálfari og ég hef verið að fara aðeins yfir þetta með honum og hérna, hann er ekki nóg að vinna, heldur verið að vinna stórt svo að óbílíkilega var fáið sem mest út þessu móti. Strákarnir okkar stjórna afslættinu. Taktu þátt í Facebook-leiknum og náðu þér í óbílíkilega.